Good afternoon, I'm thrilled to be here. And I would like to say many thanks both to Jack Hirschman for this wonderful invitation, but also to the Goethe Institute, Sabine Erlewein, its director, and her wonderful staff. And also Scott Thompson, my wonderful translator, who did a lot of translations from new poems, and we will read now 6 poems in German and in English. And I hope, we were both assigned 20 minutes, perhaps it will be 22 minutes, but forgive us. So I start with the first poem. I think American poets always have a tendency to explain a lot their poems. I won't do that. The first one is a veiled love poem. Die Nacht vor dem PC. Am Schirm halten die blauen Ränder Wunder bereit. Von Schatten gestützt beginnt in den Ohren das Sirren der Sterne am Himmel, welches sagt, gib mir alles, welches ausatmet, gib mir alles. Gib mir Erinnerungen, die sich aus der Vergesslichkeit befreien. Bilder noch im nächtlichen Dunst, die sich klar wie Mantras ordnen am Tisch. Wenn alles erblickt ist, werden die Stimmen süß. Wir müssen auf Opfer verzichten können. Mag der Text weitläufig sein, weit rillig, ein Remix der Platten, die wir bei der Liebe auflegten, so ist es nicht lächerlich, kein Fehlschlag, wenn alles jetzt eine Aura hat, blond, illuminiert, hängen geblieben in den Gipfeln des Gedächtnisses. Schau mich an, Finger und Finger im Mund, schau mich an, die halbe Stadt zu deinen Augen. Schließ nicht die Augen, Sätze sind so verdreht. Sie verraten das Flattern des Herzens, die Nässe. Before I read, I just want to say that I could never have done any of these without the thoughts of a person who is very much in my mind and heart, and she's not here right now. So I just want to say, because Fatima Almi, one of my students and a dear friend, can't be here, I want to invoke her and conjure her presence. She's sleeping soundly in Tunis right now. The night before the computer, PC. On the screen, the blue margins hold wonder in the wings. Upheld by shadows, the drone of the stars in the sky begins in the ears saying, give it all to me. Whatever breathes, give me all of it. Give me memories that free themselves from forgetfulness, pictures still veiled in night mist, arranged on the table, clear as mantras. When it's all beheld, the voices turn sweet. We must be able to renounce sacrifice. If the texts spun out, worn in the groove, a remix of the records we stacked up making love. It's no joke, no blunder when it's all got an aura these days, blonde, illuminated, suspended at the peak of recollection. Look at me with fingers finding fingers in mouths. Look at me, half the town yours to browse. Don't close your eyes. Sentences are so distorted. They betray the fluttering of the heart, the wet spots. So Scott Thompson mentioned Tunis. I spent part of my childhood in Tunisia, and the next 3 poems have Tunis and Tunisia as a setting. Tunis 1957. Da ist in dem Plastikalbum Sommer ein verblassendes Foto und darauf bin ich im Leeren, schräg zwischen Himmel und Meer und neben mir eingeklebt
ein Stadtplan von Tunis, auf dem sich alles vermischt, die Korantafeln und die Davidsterne, die Klage von Kulsum und das Lied von Ferid al-Atrash, das Lächeln dunkler Frauen und mindestens 45 Grad im Schatten meines Herzens. Und vor der Stadt die Düne von Gammaut, das klebrige Moos auf den Felsen und die Palmen und die Frische, die Lippen, Psalmen und die Augen, Fische, schlugen vor Verlangen. Ferne ist eine Lüge, auch Zeit ist eine Lüge. Der Himmel eine Farbe, blau und alles nah wie ein Stachel. Das Geräusch des siedenden Öls, die Beignets in einen Zeitungsfetzen gewickelt. Attention, très chaud, mit Blick auf den Golf. Ich wollte immer pünktlich sein, am glücklichen Augenblick. Tunis, 1957. In the plastic album Summer, there's a faded photo, and there I am in the emptiness, oblique between sky and sea, and beside me, pasted in, is a sitting map of Tunis, on which everything's jumbled together. The plates of the Quran and the Star of David, the lament of Kulthum and the song of Farid al-Atrash, the smile of sultry women, and at least 45 degrees in the shade of my heart. And beside the city, the sand dunes of Gammaut, the clinging moss on the rocks, and the psalms, and the freshness, the lips, psalms, and the eyes, fishes, throbbed with longing. Distance is a lie, and time's a lie too. The sky, a color, blue, and everything's close as an urchin's spine. The sound of the simmering oil, the beignets wrapped in scraps of newspaper, attention, très chaud, with glances at the Gulf. I always wanted to be on the dot at the lucky moment. Die Vögel von Sfax. Nicht ein Schlafbaum. Alle Bäume der Stadt sind ihre Schlafbäume. Ihr Zwitschern ist voll Begeisterung, ansteckend, wie das Zwitschern der Sterne dort oben. Die Kasper leuchtet, die Peitschenlampen leuchten. Der betäubende Gesang reißt nicht ab. Kommt her, es gibt noch einen Platz. Chilpen bis zum Anschlag, zum Tod. Das Zimmer, der Vorhang, die Welt wird schwarz. Geschlossene Jalousien. Die Augen schieben sich in die Spalten und dann vergessen wir den ganzen Lärm in den Bäumen. Die Stadt wird größer. Es gibt den Platz für die Toten und den Platz für den Himmel. Das singen von Sommer zu Sommer die Stare. The birds of Sfax. Not one tree to sleep in. All the trees in town are their sleeping coaches. Their twittering is replete with inspiration, contagious like the twittering of the stars there above. The Casbah twinkles, whipped-shaped lamps sparkle. The deafening singing does not cease. Come here, there's still a place, chirping to the point of assault to the deaf. The room, the curtain, the world grows black. Venetian blinds are shut. Eyes shift into the cracks. And then we forget all the noise in the trees. The city gets bigger. There's the place for the dead and the place for the sky. From summer to summer, that's what the starlings sing.
Kerkena. It's the name of some flat islands off the coast of Tunisia. Kerkena. Vielleicht sind die Inseln, die man nie sieht, die besten. Geschützt, fern, ein Name bloß. Schwer auszumachen dann, wo du bist und wo ich bin und welche Hirne uns verdecken. Das Geräusch der Eiswürfel im Glas, wo die Nacht endet, im Bett mit Frau Maus, Heure bleu. Das Herz raschelt frisch wie Basilikum. Der Videoschirm, Granatapfelkernfarben. Das Land ist flach, die Palmen räudig, kein Wind, nur die sich in ihrem Kummer liebenden Bäume. Ich grabe am Meer Statuen aus. Die Stimme des Wärters dröhnt. Oft macht einem ein Traum Angst vor den Dingen, die man tun könnte. Hinter dem Tempel stolpere ich über die zerfallenen Körper eines jungen Paars. Kerkena. Perhaps the islands one never sees are the best ones. Sheltered, far off, merely a name. For it's hard to make out where you are and I am, and which brains hide us from view. The clink of ice cubes in the glass where the night ends, in bed with Ms. Morse, the heart murmurs fresh as basil, the video screen the color of pomegranate seeds. The land is flat, the palm trees shabby, no wind, just the trees swaying their trunks in dismay. I exhumed statues on the seashore. Loud voice, that watchman. Often a dream makes you anxious, faced with the things you could do. Behind the temple, I stumble over a young couple's bodies in ruins. Fishitani Rabat. This poem is dedicated to a poet in Rabat, Mohammed Benis. Gibt es noch etwas anderes, Rabat, als dein blasses Marzipan, deine antiken Wasserverkäufer, das Mädchen am Straßenrand, das den Passanten auf Sufi anspricht? Willst du mein Raupenherz durchblättern, als deine Schrift, die ich nicht nur liebe, weil ich sie nicht verstehe? Was anderes als die orangene Katze vor der güldenen Auslage des Juweliers? Oder ist sie neben dem Wesen das höhere Wesen, welches das Blatt der Zunge öffnet und raunt? Vom farblosen Vogel mit den leuchtenden Flügeln, von ihrem Öffnen und Schließen und Öffnen. Wie Deserteure finden wir geräumige Stille bei dir, trinken unter der Palme 2 süße Tees, begeistern uns für Massage und Schlamm, Lack, Liebe, überhitzte Mineralien, einen belebenden Abrieb. Dann, als könnte es gebraucht werden, als sei es für die Kunst, stecke ich ein Körnchen Zweifel in dein großporiges Herz und beobachte, wie alles, was klein war, sich ausdehnt und alles andere verdampft. Endlich wissen wir, der schöne Augenblick ist unvergänglich, gewaschene Seide gestillten Dursts. Okay. This is called Fishitani Rabat, and the word Fishitani is Moroccan, and it means in colloquial Moroccan Arabic something like, is that all? Don't you have anything else? Fishitani Rabat from Mohammed Benis. Is there still something else, Rabat, besides your pallid marzipan, your antique water vendors, the girl at the curb accosting passers-by in Sufi, want to thumb through my diamond heart?
Besides your script that I don't just love because I can't understand it? What else besides the orange cat before the jeweler's gold showcase? Or is she the higher being next to the creature, opening the blade of her tongue and murmuring of the pale bird with brilliant wings, of their spreading open and closing and spreading open again? Like deserters, we find a room full of silence by your side, drinking 2 sweet teas under palms. We delight in massage and mud, lacquer, love, overheated minerals, and invigorating rub down. Then, as though it could be used, as though it were for art, I plant a grain of doubt in your porous heart and observe how everything that was small stretches out and everything else evaporates. In the end, we know, the beautiful moments imperishable, bathed silk of quenched thirst. And the last poem is called Hotel des Étrangers, the Hotel of the Foreigners. In fact, this hotel existed in the 1920s and 1930s on the Princess Islands next to Istanbul in Turkey. And this hotel was famous to accept many exiled writers and politicians. The most famous one was Leo Trotsky, who lived there. Hotel des Étrangers. Wir nahmen das Schiff nach Principo, der größten Prinzeninsel. Wir fühlten uns durchaus wohl. Auf der Insel waren Griechen assimiliert, Armenier assimiliert und wir, andere Fremde. Das Hotelpersonal sprach Türkisch, auch ein wenig Französisch. So hielt sich unsere Traurigkeit in Grenzen. Lieder und Fotografien waren alles, was wir mitnehmen konnten. Wir tauschten uns aus, starrten auf das Wasser des Marmara-Meeres. War unser Leben schon vorbei? Wir versuchten wegzugehen mit Worten oder im Schlaf. Manchmal tauchten wir nachts in immer kältere Zonen der Sprachluft, die sich über Millionen von Meilen erstreckten. Es war schwierig dann, sich wieder an die Möwen, die Mimosen, an Gesichter zu gewöhnen. Wir waren wie bitter gewordene Feigen, dunkelblau, schrumpelig, an langen, grauen Ästen. And this is called Hotel d'Étranger, and it's the title poem of the collection of poems, which is a lovely book. We took the ship to Principo, the largest of the Princess Islands. We felt entirely at ease. On the island were Greeks, assimilated, Armenians, assimilated, and ourselves, other foreigners. The hotel personnel spoke Turkish, also a little French. So our sorrow was contained within borders. Songs and photographs, all that we could take with us, we exchanged with one another, staring at the water of the Sea of Marmara. Was our life already past? We attempted to get away with words or in sleep. Sometimes we plunged at night into ever colder zones of the lingual air that extended for miles over millions. Then it was difficult to become accustomed again to the seagulls, the mimosas, and the faces. We were like figs grown bitter, dark blue, wrinkled,